Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, teman-teman, hari ini kembali lagi dengan saya. Udah lama nih saya tidak mengupload video. Nah, hari ini saya ini dapat tamu ini. Dia ini kan punya keluhan duduknya nggak bisa lama sama suka batuk. Ya. Jadi sebelum saya eksekusi, semoga diberikan kesehatan dan diberikan kemudahan. Kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Oke teman-teman, jangan lupa like dan komen dan subscribe ya teman-teman sebelum menonton video selanjutnya. Karena kemarin ya teman-teman di stoknya kan ada kesibukan, nah begitupun kameramennya juga kan dia mau nikah. Amin. Jadi sudah berapa bulan stoknya nggak upload nih. Jadi sekarang baru aktif lagi. Maafin lah buat para subscribe semuanya. Bos. Aduh, Mantap ya. pasti mantap ini mah teman-teman. Jadi ini mah Ya kerupuk blacknya. bukan kaleng-kaleng lagi nih teman-teman. Gimana ya renyah ya teman-teman, udah kayak rengginang teman-teman. Coba Arit, silakan kita. Kepalanya miring. Miring lagi, coba miring dah. Sin. Coba Kang, tarik nafas. Sekali lagi, tarik nafas. Oh. Rasanya kerasa ya itu ya. Memang bunyinya memang kurang terlalu kencang teman-teman. Tapi memang ini bunyi. Rasa. Kerasa. Karena badannya kan lumayan berisi teman-teman ya. Kalau biasa orang-orang yang kurus itu bunyinya lebih nyaring teman-teman. Karena dia kan sejenis kerupuk teman-teman. Kepalanya miring. Relax. Relax. Mantap. Nafas, buang nafas. Suaranya guys. Tenangin dulu. Relax. Tarik Benar. nafas, buang nafas. Oke. Sekarang posisi terlentang. Balik. Agak ke kiri. Nah, cukup. Mesinnya kan. Relax.
Jadi buat teman-teman yang di luar sana yang punya keluhan atau membutuhkan jasa Mr. Tokle, bisa komen atau bisa WA yang tertera di deskripsi teman-teman. Wilayah Bandung dulu aja ya. Buat wilayah sekitar Bandung dulu ya teman-teman. Jadi sebelum mau memesan atau mau menginginkan jasanya, jangan ngedadak ya teman-teman. Takut Slotnya penuh ya. isi full booking teman-teman. Karena nggak bisa mendadak teman-teman. Karena itu servis itu butuh teman-teman. Bukan motor aja teman-teman. Apalagi manusia yang nggak punya spare part teman-teman. Biar sehat jasmani dan rohani teman-teman. Amin. Karena sehat itu mahal. Jadi buat teman-teman yang punya keluhan jangan ragu-ragu untuk bertanya, bisa konsultasi. Relate kan? Maaf ya teman-teman, ada saudara lagi bunyi. Kan Mr. Tokle, ini kan Mr. Tokle. Iya, betul. Sama Mister. Oke. Sama-sama T dia. Relax kan? Tarik nafas, Bang. Endor. Luar biasa teman-teman. Suaranya guys. Mantap ya bos, soalnya bos. Suaranya Keren. jos lah. Terus tanya ke belakang, jangan dilepas, relax, tiduran, relax tiduran. So, tenangin dulu. Sekarang coba terendang lagi. Iya bos. Ini finishing teman-teman. Mau cari dulu ya. Ini gerakan fatality teman-teman. Yang tadinya nyeri jadi happy. Wish, mantap. Apaan bos? Bos. Hah? Sok, angkat kepalanya. Relax aja kan, ya. Jangan tegang, kayak orang tidur aja. Ada turun. Tenangin, relax. Sok, tarik nafas, buang nafas. Sekarang duduk. Coba berdiri. Berdiri. Nah, tangannya ke sini. Dua-duanya. Nah, masuk gitu. Sip. Sok, sekarang duduk dulu, Bang. Jadi teman-teman, si Om ini kan punya keluhan dulunya susah duduk tuh nggak bisa lama, terus sering batuk. Dia ini udah ketiga kalinya teman-teman. Coba saya tanya-tanya dulu, berbincang sebentar teman-teman. Dengan Kang siapa? Isan. Gimana Kang selama ketiga kali ini rasanya? Tambah enak, tambah sehat. Tambah enak katanya. Terus kalau buat duduk sama batuknya udah berkurang? Udah berkurang. Sekarang udah duduknya normal, Udah lama. Alhamdulillah teman-teman. Dan normal. Jadi buat teman-teman yang di sana jangan lupa like, komen, dan subscribe teman-teman. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Salam sehat warahmatullahi teman-teman. wabarakatuh.